14 ғинуар 24 йыл. Таптым йылҡыларымды. Бына шулай көрт бында. Таптым аларҙы. Бына бында посадка ышыҡҡа килеп торҙолар ошонда. Тегендә буран. Асыҡ килде алар. Мин аларҙы эҙләренән барып таптым. Аль-Хаят. Так, ҡул эше. Бәләкәй. Аль-Хаят. Ассаламу алейкум. Нисек хәлдәрегеҙ? Мин һеҙ нисек? Түәлһегеҙме? Хәҙер беҙ һеҙҙе ҡарап алабыҙ. Так, ситтән генә тәүҙә үтәйем. Әлхаят. Туман, Тарпан, Ишмырҙа. Или был Альди микән? Манда матур. Ышыҡ. Ай, ана Ишмырҙа тора. Матурынды. Ай, был кем бит әле? Ашахат. Ҙурайҙы. Әсәһенә оҡшап тора. Ну, былай нормально, һәйбәт күренәләр. Нормально күренәләр. Как дела? Ох, мында ҡояш. Матур мында. Әлди, был кем туманмы? А, был GPS трекер. Опа. GPS трекер. Ишмарда? Как дела? GPS трекером торам. Надо будет снять с тебя. Ага, тора, тора. GPS трекер надо сисервер, яма. Заряд, перезарядим. А, она это. Ну, Курт, конечно, будь здоров. По колено местами. Местами. Еще больше. Ябыҡ түгел, һәйбәт. Һәйбәт, һәйбәт. Так, бына кем ул? Анау. Айғыр ҡайҙа? Ҡайҙа айғыр? Машалла, бында. Хәтәр көрт. Здесь уже. Мустанг ҡайҙа? Что-то Мустанг күренмәй бит. Мустанг. Ты где? Мустанг. Что-то не понял. Так. Хәҙер. Һанайыҡ. Түгел вроде. Опа. Тарпан. Как нормально все. А, был беҙҙеке цветовечивает. Натура был. А был мына ҡарағай аҫтында был беҙҙеке айғыр, йәш айғыр. Йәштә 8 ай микән, 9 аймы? Был беҙҙеке Лайла. Быуаҙ, что ли, что-то бар һымаҡ. Лайла. А был беҙҙеке кем ул? Гус-гус или был Альханан? Машалла. Спирит. Ә был ҡолон беҙҙеке Шоңҡар. Альтаирҙың балаһы. Ай, юҡ. Ай, был Шоңҡар, был нәмә Тарпандыҡы бит әле. Ҡара әле, һаман имә. Ә тиҙҙән үҙе ташлатыр ул. Мин ҡолондарҙы айырмайым. Улар бирешерлек түгел. До сих пор у него круп раздвоенный. Ага, вон она. Эльминя, аның ҡолоно. Шул, я вот шуныһы мин әҙерәк переживаю. Һуңғы ҡолон. Еще ана әсәһе таҙа башҡорт түгел. Ҡан ҡатыш. Посмотрим. Лайла, һин что, һин эсең бар, что ли, не? Подруга. Доигрались? Хватит, доигрались, да? Опа. Гус-гус. Ай, мына беҙҙең Айыр Мустанг. Быларға не мында ышыҡта вообще не рәхәт. Былар та мында үлән һәйбәт ул. Ҡар аҫтында. Мында ҡандай ҡар аҫтында ҡандай үлән мында. Улар асыҡ түгел, асыҡмайҙар улар. Так. Хәҙер яҡынайым. Ә был нәмә? Мына был туман. Был братуха. Быйылғы. Ҡолон. Былтырғы инде былай инде уже. Былтырғы бер йәш тула. Не, нормально былар, әлхәмдүлилләһ. Так, ана тора беҙҙеке. Альтаир ҡолоно тоже аныҡы. Һуңғы ҡолон. Посмотрим. Туман, туман матур. Ҡурҡма, ҡурҡма. Мин просто ҡарайым ғына һеҙҙе. Как у вас? Нормально все? Альтаир? Ҡолоноң бирешерлек түгелме? Ҡолон беҙҙеке исеме Ҡаракүҙ. Ә, Ҡаракүҙ. Не, нормально. Туман бит. Ҡурҡма. Ҡурҡма, ҡурҡма. Ладно. Урайым мин аты уже. Ағасты. Аманда. Намлек. Көн аяҙ. Мороз. Минус 28 микән төндә булды. Ә, может, бер 20 нисәлер. Ну, еле бар. Еләсе. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ. Так, хәҙер мин ипләп кенә Ишмырҙа эргәһенә барып торам, ипләп кенә яҡынайым уға, ипләп кенә. Ҡапыл барһаң, ул ҡурҡа ул. Мин хәҙер GPS трекер сисергә кәрәк. Мин асҡыс оноттом бит еще. Машинала. Ә придется мин бармаҡ менән бороп алырға болтты. Үткәндә мин аны бармаҡ менән борҙом. Специально ныҡ борманым. Потому что мин гел онотам асҡысты. Так, пока шулай. Видео ҡыҫҡа. Ага, был Әлхаят Цветовичаны баҫтыра. Был тоже мына быйылғы ҡолон, тай. Бер йәш ҡара, һаман имә. Давай, давай, Әлхаят. Үҙе айыра ул. Яҙға ҡарай ҡолондар алдынан. Животные не глупые. Үҙҙәре белә ҡасан айырға. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ. Так, пока все булды. Пока тамам. Ҡуллар өшөнө.